Kardom. Lasi scientist atum kaningje dam ateng pulote isi pirthe ke-er along mate Mars alongsi itum along next 2030 abangke itum along dak monit atum si dampo, lapen itum along seme multi species amonit atum si itum cheplangpo pusi pulo scientist atum seme. Lapen scientist atum koipusi Mars along kedam pu kepulo. Lasi penang pirthe do itum along. Non ason Mercury, Venus, Earth, Mars pulo mati di. La itum along adung hedi la Venus tame do, Mercury tame do, koipusi itum along damdetlo. Thanam de aphrang seme itum along pangbar sena. Itum along non o youth atum, itum dak Karbi Anglong youth pen hadak bang a-youth punon lapen bang atum thinking seme itum along dak asap sove atum dak Karbi Anglong along a-youth aphan seme laso apot seme langtha. Matha pen tengke itum dak society kechangeji aphansi itum kamatha pon pensi laso Voice of Gen Z Front pu abangke ke-launch pon. Lasi nangtum an seme theklong tum di, itum non dak Karbi Anglong along kopisi non suli bom abang. At this primary school in China, 蓝色是走神了， know exactly when someone isn't paying attention. 白色就是你可能跟网络还没有连接好。 These headbands measure each student's level of concentration. The information is then directly sent to the teacher's computer and to parents. Okay. Lasi lalo itum along hopon abangke itum along difference piklang. Bonseme itum along alang cheprek seme itum along pachete bok ni han itum along future kemathadun thekji aphan seme itum along so video seme chini pon nang. Mane Mars planning pu video si itum pini chini ponpo. Lasi itum along dak pirthe pen itum along hadak Mars along dam han itum along langdamlo pulote itum along dak seme Mars abangke isi. Lasi fifth planet alongsi puri, mane pasta an number alongsi puri damlo bonseme itum along pirthe along ke three mati di. Lasi la-an me itum along langdam de biposi itum along si Mars along dampo. Lasi Mars abangke di mane itum along kaike ma seme itum along mane tebok verve. Lasi Mars abang khelo ahut seme do do do. Laso apot seme vang vang. Lasi laso ahut ketebok kosi 54.6 million kilometer. Laso angbong si itum along target thek nangpo non chot para Mars along nem han seme. Lasi itum along ko-ansi a-dish en ma jat ma itum chini ponbom mang. Lapen asol pi ma itum along chini ponbom mang mate Mars arlo pisi do ma seme. Lasi first abang lason lo mate scientist ne plan abang lo 2030 ma 2050 an ma monit atum seme dodam unbom si pu. Lapen history langdam te itum along sem damde penang monit atum seme. Lasi lalo itum along dak chini pon nang, lasi isi around nangtum seme dak theklongpo. Isi kosonsi Mars seme dak kecharting ting ma dak pirthe along pen seme dak itum along solar system along pen seme. Lasi isi Mars abang lalo mane mentuni pen tebok dopo ko akhelo damjui ti. Lason lason 1 year pen phoi vang chot pu ya di. Lasonsi atum kuriri. Lasi laso ahut ketebok nai a-distance ke nangning chibinang lake 54.6 million kilometer lo ketebok nai lo lake. Ladet pen itum along average langdamlo lake 225 million kilometer san lo. Lapen khelo nai itum along Mars pen pirthe langdamlo 401 million kilometer an keseme khelo nai lo. Direct itum along mane message hedi kesungpik itum along direct communication san itum along non son phone kechingki puson hedi non son radio connection pusi pulo lason pen seme itum along pudam pinedam tedi 3 to 2 minutes san seme endetpo mane real time ke itum along chelonglelo methot pura scientist atum pen dak aber atum seme chingki ma communication si pu seme. Lasi la-an khelo lo methot pura mane asap sop time seme mane laso apot seme ke-en seme di speed seme dam nang ingle nangkok. Lasi laso ajoine seme itum along 2 to 3 minutes san ke-en nangkok di. Fun fact de itum along seme fact langdam de lalo itum along 100 kilometer speed itum along car pen seme dampo. Laso speed ateng pen itum maintenance ver dam seme hodan kele dem hen ke 62 years san si itum puriam lokpo. Dak pen itum along 100 speed kilometer dan itum dam seme Mars along kele dem ke lake 62 years san. La-an khelo thulang methot pura. Bonseme dak scientist atum Elon Musk pen chenglok, dak SpaceX lo hedi lapen ke itum along seme NASA atum an seme so itum along seme bo-ipik bonseme. Lasi dak atum chini ponbom ma. Lasi kopi pusi atum kedam pu aning matha-i ma itum dak chini pon dak an dak seme. Lasi kopi pusi atum kedam matha-ilo. Lasi just nangtum imagine ahut pen seme. Lasi 6.6 million years ahut abangke dinosaur atum along seme asteroid angsong pen nangkeklo masi ekdom pura angton si si pura dinosaur an seme virkok lo mati di lake. 6.6 million years aphi ahut abangke. Lasi ladet pensi non itum along longlo lake fossil fuel pen chenglok ajangthu angton itum along crude oil hedi sob seme itum along daksi mix lap si itum along laplo. Labangke isi pura a-history pen pura dinosaur pajati si pavirkok hangyang lo ahut pensi. Lasi lason lo methot pura itum along jongsi multi species itum along chobonai un-e pulote itum along non karilai dak itum along pura universe galaxy song pen itum langdam te only itum along pirthe along chot. Lasi by chance pen maybe itum pirthe along jongsi kopi ne nangklo der pulote itum along dak pura totally monit pajati si virkokpo. Lasi itum along seme growth ni det pu dak masi jutlutpo. Lasi laso pajutji an seme itum along scientist atum mathalo lake isi multi species itum cheplang nangji si pulo. Lasi laso multi species cheplang han abangke lalo itum along kaprek kaprek planet along seme itum kap ponbom nangji pusi scientist atum seme pulo. Lasi laso angbong pen sitame isi ingvailo pirthe sitame, kaprek kaprek adim abang ingvaidunlo. Penang sitame itum do Jupiter pen theklong, Saturn, Uranus, Neptune, kaprek kaprek do. Bonsitame halahai abang ke sob gas giant sai dei. Itum along gas sai dei, mane sona pum sai dei. Lasi isi langdamlote dak pirthe pen abang ke Sun lo, dat pensi Mercury vanglo, Mercury abang ke isi arni sopik dak kedam un-e. Majok ta chinilo. Anke ladak pen vangthu te Venus. Lasi Venus tame arni sopik dak kedam de lake seklutpo, la-an thulang ladak ta arni keso. Ladak pen itum along non pirthe vanglo Earth, ladak pensi ke Mars damlo. Lasi Mars abang ke lalo itum along langdam-et pen te Mars helo isi non next abang ke habitable itum nangkebonai de un abang ke. Ladak pen ko langdamlote itum along Mars det pen langdamlote de ekdom pura ring sai dil, dak abang ke pura arlong charting sai dil. Itum aphan round si pu nang pini nang charting channel along itum nang dak screen along theklongji. Lasi lalo si mainly langdamte dei halahai abang ke gas giant sai dei, mane apum sitame dei pura gas sai dei, kaprek kaprek lo, mane sak nuya. Itum along solid ave. Only solid kedo ke non dak pirthe ke-er ke Mars along chotlo. Lasi laso adim si scientist tame target lo dak abang ke athe mane mainly abang ke. Athe mane dak abang ke isi lang kelong ni ma chance tame do pu, isi ice mate borop sitame arlo kepangthang tanglo pu la, mane map along pen kelang lam teng tel atum satellite pen lang sitame theklonglo, lasi lalo. Bonsitame la-an set pini kali, hadak abang ke isi gravity sitame kompik pusi pu, non pirthe along an itum along magnetic field pu ave, non so magnetic field pu do ni dak itum along gravitations la ultraviolet radiations kekhang hadi la pirthe along kevang. Direct arni atur parori aphan sitame, yo lahai kekhang aphan sitame hadak abang ke la-an ajakong ave pusi pu. Layer sitame ing-ar-o pusi pu, atmosphere layer sitame. Lasi lahai sitame problem dopik itum along dak lasi. Jongsi latum Mars mission plan ateng pen itum dak chini ponnang hadak NASA lapen SpaceX atum latum mane planning kukuri ateng pen. Lasi first abang ke itum along inghong nangpo ke 1 month amo pen, katebok nai closest ahutsi itum along dun nangpo laso advance pe. Only one way chot pusi pu sitame. Bonsitame itum dak chini ponnang. Lasi example itum along sitame dak Mars along ma ke laso dampo itum along sitame. Lasi laso ahut along damlo pulote itum along sitame isi lake han Mars ani pudam abang ke lake isi Sol pusi pu. Lasi la hadak sitame Mars along langdamlote lake Mars along sitame 24 hours 39 minutes lapen ke 35 second. Lasi la-an abang ke itum pirthe along ateng Mars abang ke isi charting abang ke. Anke itum atmosphere hadak langdamlo, mate atomon langdamte dei mane ing-arpi an la abang ke Mars abang ke. Lasi hadak kedo ke isi 95% amei carbon dioxide dolo, lapen 27% amei nitrogen dolo, lapen 1.6% amei ke argon si do. Lasi la-an ke chemicals hadak abang dolo. Itum along sitame lahai a chemicals ke dolo bonsitame ke-ong nai nai ke lahai lo bonsitame oxygen ave mati dei lalo main problem abang ke. Lasi first abang ke latum robot si lo prang nangji pusi pu. Lasi non sitame dak SpaceX sitame hala robot sitame non semar bom along tong sitame dak screen along theklongji lahai Mars along padam aphan lo. Ladak pen ako itum along chini amte PPC itum along challenges do ma laso atum kedam aphan sitame. Lasi hadak challenges kedo abang ke lalo isi damlo pulote hadak abang ke itum along mainly first abang ke lake oxygen. Oxygen ke nahok sitame itum along production dovek nangpo. Ladak pen te itum along oxygen ave te unsin elo ke pura. Ladak pen dak ke ingsampik an pura extreme cool ke. Lasi first itum along la average temperature mate it kephang-ok apor ahut sitame hadak abang ke minus 63 degree Celsius an muthot pura. Kangsam kephang-ok ahut sitame. La-an lo pulote mathatha itum along minus 0 an te itum dun-e. Lasi hadak abang ke minus 63 degree Celsius an. Ladak abang ke winter ahut non sung kangsam apor lo pulote hadak abang ke isi hedi lake minus 125 degree Celsius an sitame ahut abang ke ledam rok tip si pu. Lasi minus 125 degree an komsuk lilo ke pura pathan lap pathan lap lo la-an abang ke. Non son kangsam ahut purilo pute. Ke non son phang-ok ahut abang ke lake minus 65 degree Celsius an. Lasi itum along minus 65 an lang. Itum dak pirthe along 0 degree ma minus degree, minus 0 degree an sitame itum along dun-e sweater bhar bhar ni. Bonsitame hadak kali. Pura 63, 65 ahut pen 125 la-an sitame plus de timur pon thot ra ingthan klang thang klang ano. Lasi monit atum sitame hadak dam un-e pulo first abang ke. Lasi first abang robot atum dam nangpo, ladak pen ahem build po, la build dam laplo te dak si ako mo choklo te monit atum dampo, sorlo si ako isi planetary ahui lahai kecho ahormu sitame arlo si kuri pon bompo si pu. Lasi non pirthe along sitame try pon bomlo sot abang atum sitame dak. Lapen la chot kelang itum along dak challenges ke hedi dopik lang, lapen det pen dak main abang radiation ta dolang, athe mane ultraviolet radiations ka control hadak magnetic field kangtangte ajoine sitame dolang, lasi direct abang hadak skin aphan nangruklokpo si pu. Lasi dak sitame laso ultraviolet lahai radiation sitame dak kachekane itum along jongsi arjiding o-an dodamlo te ekeng ripi do hai sitame mane ingduk lapo thot pala strong thulo, athe mane pi apot abang ke hadak abang ke isi la magnetic field hedi laso kom pulo, gravitations ke kom ajoine lak pirthe pen compare damlo, 38% something si itum along sitame dak gravitations pangrum damte dak ke la-an si puri chot pusi pulo dak Mars abang ke. Challenges lang damte dak ke dust storm do dak. Mane sangti atomon ekdom kathe sitame do ahut pen abang ma. Charged. And in the case of these really tall dust storms, lightning can strike. These dust storms are huge. Net si kovardet an penang penang hopta abang ke di mane prai prai dak dover dover an lo Susangti apot seme. Lasi lahai seme isi major problem abang lang seme hadak pen masi atum ulai nangpo, lahai pen seme pamel nangpo, pangjir nangpo lahai borop si. Ladet pen si hadak abang ke ako ekdom pura thupo mane chebonai thupo dak material si ansi dak pirthe pen dak supply abang ke expensive pik, ador sopik lapen un-un-e pusi pulo dak pen seme. Lasi dak damlo pathe di lahai sop seme dak pen si longlap nangpo lake materials do. Non itum along current technologies non pura advanced technology do ateng pen te dak Mars along rocket pen nem han abang ke lake 6 to 9 months ansi nang pusi pulo. Only one way chot la tanta. Aphi kechevang han ke lake un-elo, only one way tit dam te di mane chevang un-elo lake. Lason nyolo thot pora. Lasi first abang atum robot loning pen lam dak si ningje. Isi atum planning korilo dak Mars along seme itum dak chini pon nang. Lasi atum along organizations example dak NASA pen ke SpaceX atum organizations atum ke form ateng pen te dak si a plan ateng pen te son lom thot pora. Isi first abang ke lake send cargo send po, cargo dak supply first kori dampo, ladet pen te dak land dampo astronaut atum seme. Ladet pen te dak isi hem ahui seme kim dampo, habitables ahui ahan ke dome send han seme. Ladet pen seme isi abang atum lang produce dampo, lang ulai dampo. Ladet pen oxygen ulai dampo, ladet pen fuel seme locally si dak seme riam nangpo pusi pulo. Lasi lasak seme hadak atum seme lahai mane expand hedi pathe bom, pathe bom lahai permanent settlement kori han seme. Ladet pen abang ke angko atum damthupo, human atum dampo la first robot atum lodet pen lote. Scientist atum damlo lapen robot atum damlo tho lahai le pusi ke last abang ke itum monit atum seme ponpo dak abang seme sap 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 mane isi civilizations kori dampo dia sap sup, ladet pen seme angko pathepo expand bompo lasonsi atum planning korilo. First abang ke la Mars ahui oxygen lahai suit pen dosi dak seme do dampo first abang ke. Tangte 2030 ahut abang ke damlongpo pusi pulo dak atum kipdam tangte first kilo dam abang ke lake. Jongsi itum kedo long pamelo te hadak abang ke likely around 2040 to 50 lason pusi pulo. Abang ke robot lapen machine nangsi bisi abang ke dak atum depend nanglang first abang ke. Ningkan atum infrastructure lahai kori dam-et pen ko-an arji ding ding dosi hadak seme atum monit atum seme dolong pamepo pusi pulo. Laso ateng pen seme latum planning kori ateng pen te dak scientist atum seme. Lasi lalo isi atum a planning kori abang ke lasi non ne seme laso story than pen seme di ne mena itum along future matha dam te di ko-an itum along mane human atum seme kelang meji methot pora itum along multiplanetary atum dolo te Mars along seme non ason itum along dak pen kelang ke erchotlo dotlo te dak ke mo an itum along matha melo isi monit atum seme hadak mai dolo pusi pupo itum dak pirthe ta dopo lapen Mars along seme pirthe atum monit atum seme dopo lapen itum seme sonsi expand pon bom kam pon bompo. Lasi lason lo methot pora atum planning kori abang ko-an ne mane ekdom lasi lalo. Lasi nangtum seme laso video kelang ning samte un-an share tha laso video seme itum Karbi Anglong do-an ha seme itum pachini lamang athe mane itum lahai organizations ke form long pen pachehelo nangji lapen lahai itum along keklem thap abang itum along paveda nangpo itum along mainly abang itum along paphrang ni te lahai educations abang ke firstly itum along chibi nangpo pusi pulo ning matha tangte. Lasi nangtum seme un-an share tha laso video seme pachini lamang itum Karbi Anglong do-an ha seme ayo atum aphan pechenglok angton si itum pachini lamang. Lasi pini video abang an helo, mo kaprek video chetongthu pama. Kardom.